Patronem odcinka jest sklep akwarystyczny Invital. Patronem odcinka jest myciok Akwarium, producent akwarii. Ślimaki z rodzaju Pomacea, pery, należą do najchętniej hodowanych mięczaków ozdobnych w akwarystyce. Ich różnorodne odmiany barwne oraz łatwość hodowli są atrakcyjne dla hodowców. Niestety, niektóre gatunki są znanymi szkodnikami upraw roślin w wielu regionach świata. W Europie stanowisko tych ślimaków oraz ich niekorzystny wpływ na plantację ryżu dobrze opisano w delcie Ebro. Na wniosek Hiszpanii, wykonanej oceny perspektyw dalszego rozprzestrzeniania się ślimaków i związanych z nim możliwych strat gospodarczych, a także rekomendacji Europejskiej i Śródziemnomorskiej Organizacji Ochrony Roślin (EPPO). Unia Europejska zdecydowała się wprowadzić ograniczenia prawne mające limitujące dystrybucję wszystkich przedstawicieli rodzaju Pomacea na terenie wspólnoty. Obecnie ślimaki występują w przepisach prawnych jako agrofagi kwarantannowe dla Unii, których przetrzymywanie, rozmnażanie, hodowla i wykorzystywanie na terenie Polski, Unii Europejskiej podlega karze grzywny, a ich obecność obowiązkowemu zwalczaniu. Jednak ze względu na niespójność przepisów fitosanitarnych i weterynaryjnych, ślimaki z rodzaju Pomacea wciąż należą do importowanych i powszechnie dostępnych mięczaków ozdobnych w Polsce, która jest jednym z głównych źródeł tych agrofagów w Europie. Sytuacja ślimaków Pomacea odkrywa niedoskonałości akwarystyki i społeczności, która ją reprezentuje. Wciąż obecny na rynku brak przywiązywania uwagi do nazw gatunkowych, zakupy pod presją chwili, niestosowanie kwarantanny dla nowych zwierząt, porzucanie zwierząt do środowiska. A finalnie brak zainteresowania akwarystów przepisami dotyczącymi ich podopiecznych złożyły się razem na istniejące zakazy obejmujące najpopularniejsze ampularie. Warto zauważyć, że podobny problem dotyczący ampularii istniał także w Stanach Zjednoczonych, jednak gdy tam pojawiła się propozycja objęcia ich zakazami. Akwaryści wstawili się za tymi zwierzętami i zaproponowali ich podział na szkodliwe apple snail, czyli faktyczne szkodniki upraw, a także mystery snail, ślimaki rzeczywiście hodowane w akwariach, a jednocześnie nie stanowiące znaczące zagrożenia dla upraw roślin. Niestety, pomimo dostępności gotowych rozwiązań z Ameryki, w Europie ślimaki nie mogły liczyć na takie wsparcie. Propozycje zmian w prawie zostały zignorowane i wyśmiane, czego efektem są obowiązujące od ponad 10 lat przepisy, które ulegając kolejnym aktualizacjom mogą przyczyniać się do nieprzyjemności na rynku akwarystycznym.